D'Clara war fir e Weekend op London an natierlech huet hatt eis och e puer Biller erëm zréck op Lëtzebuerg bruecht. Am Januar war ech fir ee Weekend op London. Vum Findel aus goung et op de Flughafe Gatwick. Den éischten Dag hu mir eis Zäit geholl op Camden ze goen, e klenge Quartier bëssi ausserhalb vum Zentrum, wou et e Maart gouf mat vill verschiddenen a kreative Stänn. Den zweeten Dag hu mir Sightseeing gemaach, fir déi klassesch Wahrzeeche vu London ze gesinn. Owes ass et du scho rem leider zréck op Lëtzebuerg gaangen.